Tere aiandushuvilised! Meie siin Horticumi YouTube'i kanalil oleme taas alustamas uue hooga ja soovime teile tuua erinevaid videoid, kuidas hoolitseda oma taimede eest, kuidas näiteks teha ettekasvatust või näiteks kuidas paremini oma toataimede eest hoolitseda. Ja nagu ikka aianduses paljud head asjad saavad alguse seemnetest, siis meiega anname ülevaate teile Horticumi seemnevalikust, mida siis näiteks sellel hooajal silmas pidada. Kui te olete alles alustamas oma aedniku teekonda, siis te saate siit kindlasti väga häid soovitusi nende sortide kohta, mis just meie oludes kõige paremini kasvavad ja saaki annavad. Aga kui te olete juba kogenud aednik, siis ma usun, et te leiate siit väga palju sellist äratundmisrõõmu. Ja ma näitan neid umbes täpselt sellises järjekorras, kuidas ma ise neid kasvama paneksin. Et kõigepealt juba praegu võiks alustada tomati ettekasvatusega ja just need, kellel on kütmeta kasvuhoone või on plaanis istutada avamaale taimi, siis märtsi algus oleks umbes täpselt see aeg, millega alustada. Ja üks sort, kes on ka minu isiklik lemmik, on Malle. Ja Malle on Eesti sort, meie kohalik sort ja aretatud ka meie kohalike olusid arvesse võttes. Ta on ikkagi haiguskindel ja mulle meeldib ka öelda, et Malle on kõige rohkem tomati sort, et kui te olete alles alustamas ja ei tea, millist sorti valida, siis ma ütleks küll, et Malle on kindla peale minek. Tema kõrvale sobiks ka väga hästi Tolstoi. Ta on suhteliselt sarnased, aga tema on just nagu tuntud ikkagi selle poolest, et tema kohta öeldakse, et ta on natukene saagikam. Aga jällegi Malle maitse on natuke teistsugune, nii et mina isegi paneks need mõlemad kõrgekasvulised tomatid, mis sobivad hästi kasvuhoonesse, peaks kõrvuti. Aga olen kuulnud aednike käest, et Tolstoi saab ka õues, kui on soodne suvi väga hästi hakkama, nii et võiks mitte proovida. Aga siin on ka kaks kirstomati sorti, on Black Cherry ja Red Cherry. Ja kui ma just aiandusgruppides näen, kus inimesed küsivad, mis on see kõige magusam tomatisort, siis ma sageli näen, et Black Cherry on seal ära mainitud. Ja ma ise veel soovitaksin teda, et kuna ta on tumeda viljaga, siis on temaga veel rohkem toitaine tihedam, et seal on palju antotsaane sees, et keda just toitumine huvitab. Aga kes eelistab sellist tomati moodi klassikalisemat välimust, siis Red Cherry on ka haiguskindel ja annab head saaki. Ja mu oma tütar on öelnud Red Cherry kohta, et ta näeb välja nagu poetomat. Ta on hästi ilusad läikavad viljad muidu, aga ta maitseb hästi, et ta on hea maitsega, nii et ma arvan, et kui üks väike inimene on nii öelnud, siis see ongi täpselt nii. Edasi võiks vaadata näiteks salateid ja kellel on juba praegu valgusküllane koht aknalaual olemas või kellel on võimalik kasutada taimelampe, võiks juba aknalauale külvata ka salateid. Ja siin on kaks sorti, üks on Grand Rapids, mis on tegelikult üle maailma väga tunnustatud sort. Ja teda saab külvata samuti praegu aknalauale, kus siis nuppida neid väikseid beebilehti, aga samuti sobib teda ettekasvatuseks külvata või siis juba ka kasvukohale. Aga võib-olla mitte siis, kui suvekuumus on juba käes, sest siis nad kipuvad ennakõituma mõlemad ja saaki sealt väga palju ei tule. Ja muidugi siin kõrval on frillise salat, mis võib-olla ei vajagi nii palju tutvustamist. Aga temaga on see äripära, et tal tõesti tulevad väga krõmpsud jääsalatilehed. Aga kui teda ette kasvatate ja kasvukohal istutate, siis võiks kindlasti jälgida, et tal oleks ruumi. Nii et võtke seda pakendile antud soovitust istutustiheduse kohta tõsiselt, sest mida rohkem laiali ta on, teineteisest istutatud, seda ilusamaid ja suuremaid krõmpsumaid lehti te saate. Kui ikkagi juba lumi on läinud ja saab aiamaale, siis võiks ka ju porgandi maha panna ja siin on Nantes, mis on tegelikult juba väga vana sort. Teda on pidevalt täiendatud ja seda ka väga heal põhjusel, kuna tal on tõeliselt toredad juurikad. Et Nantes siis kõige parem tunnus on see, et temal on see otstümp ja ta jääb hästi mahlane. Ja siin sees on lint. Et kui panna porgand maha lindiga, avaneb ja siin saab ta korra veel pooleks teha, siis ei pea teda hiljem nii palju harvendama. Ja siis see külvi tihedus on just nagu juba paras, nii et siin on see töö ära tehtud, aga ärge unustage siis vaopõhja rohkem vett panna, et see lint saaks ilusti korralikult läbi kastetud, et seeme saaks idanema hakata. Ja porgandit võib põhimõtteliselt kohe külvata, kui maa on ära sulanud. Ja Nantes on ka selline sort, mida siin Eestis on täiendatud, nii et kindlasti ka meie oludesse väga hästi sobib. Ja siis natukene midagi gurmaanidele on siis punapeit Pablo
Ja mis mulle endale tema juures meeldib, on põhimõtteliselt 2 asja. Üks on see, et kui ma olen külvi teinud kogemata liiga tiheda, siis teda sobib ka suve jooksul võtta üles ja teda siis nii-öelda selle beebipeedina lasta pannil läbi ja kohe tarbida. Ja samas siis ma ka harvendan nii, et siis alles jäävad taimed saavad endale ilusa juurika alla kasvatada. Aga miks teda üldse väga hinnatakse, on see, et tema juurikad ei kasva liiga suureks ja nad jäävadki sellised väiksed ja ümarad, mida on siis palju mõnusam tarbida. Ja tema on ka maitselt magusam. Nii et kes muidu võib-olla punapeeti väga ei armasta, siis Pablot võiks proovida sellepärast, et ta on tõeliselt meeldiva maitsega punapeedi sort. Ja kui minna natukene rohkem kevadega edasi ja kui muld on juba soojem, siis võiks mõelda ka oa mahapanemisega, türgioa ja hernega. Et siin on üks miks, mida ma kindlasti soovitaks vaadata, et ta on kõrgekasvuline sortide segu, aga nad on nii toredad, kui nad kasvavad 3 eri värvitoonis ja ma olen näinud ka, et on kasutatud tarbeaia nagu servas, nagu väikse sellise taimemüürina, et on väga tore. Muidugi neid tarbida kupatatult ja siis see lilla värvus kahjuks kaob ära, aga ikkagi on nagu väga tore, et lastele just meeldib selliseid asju vaatamas ja noppimas käia. Ja muidugi üheski Eesti koduaias me ei saa hakkama ilma herneta. Et siin on üks varajane sort, suhteliselt varajane on Early Onward ja temal tulevad hästi sellised ilusad suured kaunad külge. Ta on suhteliselt madalakasvuline, natuke üle poole meetri, aga ikkagi võiks natukene toestada. Ja miks mitte sellest samuti endale väike selline tarbeaia serv teha. Ja siis loomulikult ei saa me üheski Eesti aias hakkama ilma kurgita. Siin on 3 sorti, mis on lühiviljalised, on sees Adam, Dirigent ja Profi. Nad võivad olla ja tunduda harjumatule silmale väga sarnased, aga soovitaksin ikkagi enda aia siseneid proovida ja vaadata, mis teil paremini kasvavad. Et Adama kohta öeldakse, et tema on võib-olla kõige laiema kasutusalaga, aga Dirigendi kohta öeldakse, et siit tulevad kõige paremad marineeritud kurgid. Ja Profi kohta öeldakse, et tema on selles mõttes kõige kindlam, et tema ei kasva nii ruttu üle, et kui ta juba oma selle suuruse saavutab, siis ta on aedniku vastu natukene halastavam, et kui te teate, et kui te jätate kurgid korjamata ja siis lähete järgmine päev, on ju, siis need kurgid on juba üle kasvanud ja on kaotanud oma need head maitseomadused. Et siis sellisele inimesele ilmselt sobiks Profi paremini. Aga nad kõik on ise tolmlevad ja mõruvabad sordid. Siiski ei tohiks ära unustada, et kurk tahab väga palju juua saada. Nii et kes esimest korda kasvatab, võiks just neid panna. Kõiki neid 3 võib panna ka kasvuhoonesse, aga nad saavad õues või sellises nagu tunnelis või kaetuna looriga väga hästi hakkama. Ja siin on veel üks kurk, on Laureen, et tema on siis natuke sellisem nõudlikuma maitsele, on sileda villaline kurk, kasvuhoonesse kindlasti. Võib ka ette kasvatada. Võib-olla olekski mõistlik neid lühiviljalisi kurke. Neid võib ka otse kasvukohale panna, neid ei pea ette kasvatama ja tegelikult nii oleks isegi vist parem. Ja Laureen siis kasvuhoonesse. Nii et ma loodan, et te saite siit mõningaid mõtteid juurde, sest tegelikult me saame ka aru, et kui te lähete kuhugi aianduskeskusesse või sirvite veebipoodi, siis see pilt võib olla seal hirmus kirju. Aga ma loodan, et tutvustades neid mõningaid sorte, et te leiate siit endale midagi meelepärast. Aitäh, et te vaatasite seda videot. Kui see oli teile huvitav, siis kindlasti ootame teid ka tellima seda kanalit. Ja kui teil on veel soovi, et mõni teema saaks kajastatud või lähemalt lahti seletatud, siis kindlasti kirjutage siia alla ka kommentaar.